O fyddaw ein darlleniad y bore yma o Efengyl Iwan, a phenod 5. Ni'n darllen o adnod 1 hyd at, wel, adnod 15, siwr o fod. Okay. Iwan 5, adnod 1. Ar ôl hyn, aeth Iesu I fyny I Jerusalem I ddathlu un o wyliau'r Iddewon. Mae yn Jerusalem wrth borth y defaid pwll a elwyr Bethesda yn iaith yr Iddewon. A 5 cyntedd colofnog yn arwain iddo. Yn y cynteddau hyn, byddai terfa o gleifion yn gorwedd, yn ddeillion a chlofion a phobl wedi eu parlysu. Yn ei plith, yr oedd dyn a fi'n wael ers 19 mlynedd ar hugain. Pan welodd Iesu ef yn gorwedd yno, a deall ei fod fel hyn ers amser maith, gofynodd iddo, a wyt ti'n dymuno cael dy wella? Atebodd y claf ef, Sir, nid oes gennyf neb i'm gosod yn y pwll pan ddaw'r cynnwr i'r ddŵr, a thwa bydda fi ar fy ffordd, bydd rhywun arall yn mynd I mewn o'n blaen I. Meddai Iesu wrtho, Cwr, cymer dy fatrys a cherdda. Gar unwaith, yr oedd y dyn wedi gwella, a chymerodd ei fatrys a dechrau cerdded. Yr oedd yn saboth, y dydd hwnnw. Dywedodd yr Iddewon felly wrth y dyn oedd wedi ei iachau, y saboth yw hi. Nid yw'n gyfreithlon I ti gario dy fatrys. Atebodd yntai hwy, y dyn hwnnw am gwellodd, a ddwedodd wrthyf cymer dy fatrys a cherdda. Gofynasant iddo, pwy yw'r dyn a ddwedodd wrthyt cymer dy fatrys a cherdda? Ond nid oedd y dyn a iachawyd yn gwybod pwy oeddef, oherwydd yr oedd Iesu wedi troi oddi yno am fod terfa yn y lle. Maes o law, daeth Iesu o hyd i'r dyn yn y deml, ac meddai wrtho, dyma ti wedi gwella. Paid a phechu mwyach, rhag I rhywbeth gwaith digwydd I ti. Aeth y dyn I ffwrdd, a dwedodd wrth I fi ddewon, mae Iesu oedd y dyn a'i gwellodd. Gad ni nawr troi at Duw mewn gweddi. Ar ôl I fi gweddio, bydd Miara yn dod I fyny I weddio yr un gweddi yn Malagasy. Cyn I fi weddio, gai tynnu'ch sylw ar y foment yma I fwrdd sydd maths yn y cyntedd, sydd yn ymwneud â gweddi hefyd. Mae'r bwrdd yma wedi cael ei gosod gan y tîm strategaeth gweddi mwyn hybu gweddi yn yr enwad. Felly, gaich annog chi I mynd at y bwrdd, I gymryd taflenni sydd ar y bwrdd, I gymryd hefyd posteri sydd yno, ac I gael tynnu'ch sylw hefyd i'r ffaith bod ni'n gobeithio cael, nid ddim yn gobeithio, I ni'n trefnu cyfarfod gweddi cenedlaethol arall. I ni wedi cael 2 yn ystod yr wythnos gweddi. Ond mwyn pwysleisio pwysigrwydd gweddi, I ni'n cael un arall, I ni'n cael un pob mis, yn dechrau mis Hydref ar dydd Iau cyntaf o'r fis am 7 o'r gloch ar Zoom. Mae'r manylion mas yn y cyntedd. Ond oedd rhaid I dweud hwnna nawr, neu mi fyddai wedi anghofio erbyn diwedd y defosiwn. So, strike when it's hot, beth felly. So, gad ni gweddio. Tad holl alluog, creawdwr pob peth a ffynhonell bywyd y byd, rydym yn dy addoli di. Ti a siaradais da thrwyd y air, daeth goleini, gofod, amser a bywyd I fodolaeth. Rydym yn dyfoli di ein tad, oherwydd dy fod wedi rhoi bywyd I ni, rwyt yn cynnal ein bywydau ac rwyt hefyd wedi rhoi gobaith bywyd tragwyddol I ni trwy dy fab Iesu Grist.
trwy ei atgyfodiad, y mae wedi gorchfygu marwolaeth ar ran pob un ohonym, ac mae wedi rhyddhau dynoliaeth i fyw bywydau sy'n llawn gobaith o fywyd tragwyddol. Diolchwn i ti am yr holl fendithion sy'n galluogi pob un ohonym i fyw ac i ddilyn Crist trwy cymryd rhan yn ei fywyd ef. Diolchwn hefyd am yr ysbryd glân, presenoldeb Duw yn ein bywydau ym mhob sefyllfa sy'n rhoi hyder i ni i alw dyn dad. Am dy air hefyd sy'n ein harwain i mewn i wirionedd gogoneddus a bywyd Iesu. A'r Eglwys, sef ein cartref a'n teulu meithringar yng Nghrist Iesu. Diolchwn i ti hefyd am yr Eglwys hon, am Eglwys Bresbyteraidd Cymru, am y modd yr ydych wedi ei ddefnyddio trwy gydol ei bodolaeth i gymryd efengyl Iesu Grist dynewyddion da o fywyd tragwyddol i'r holl fyd. Cyffeswn ein pechodau i ti. Cyffeswn ein hanfodlonrwydd, ein methiant, i fod yn ddigon sylwgar i'r holl rhoddion da a rhyfeddol rwyt yn ei rhoi i ni. Cyffeswn ein tueddiad i gymryd yn ganiataol y pethau hynny sydd yn ganlyniad o dy ras anhaeddiannol. Gyfynwn am dy faddeuant trwy Iesu Grist yn gwaredwr. Gweddiwn y bore yma dros ein gilydd, dros pawb a gasglwyd yma, y byddem yn profi dy fendith heddiw trwy gymrodaeth a fwynhawn ein gilydd. A lle mae angen iachad, byddai'n cael ei roi. Lle mae angen cryfder, byddai'n cael ei gyflewni. A lle mae angen cysur, byddai'n cael ei ddarparu. Gweddiwn dros yr eglwys hon, ac am yr holl enwadau a cynrychiolir yma heddiw. Gyfynwn i ni cael ein llenwi a chariad Crist, y byddem yn gyforiog o'i gariad dros Cymru a'r cenhedloedd eraill a gynrychiolir yma. Gyfynwn y bydd efengyl Crist, y newyddion da am Iesu yn waredwr a'n harglwydd, yn cael ei ffrygethu yn dy ysbryd, rhedeg a chael ei gogoneddu. Byddai'n adnewyddu ac yn trawsnewid ein cenhedloedd. Yr ydym yn offrymu y gweddiau hyn i chwi mewn addoliad ac mewn diolchgarwch yn enw Crist ein gwaredwr a'n harglwydd. Amen. Let us pray. Iar efawag tigedwmg. Rhaid stŵl, mfafag am noisau, mdera noisau fa pamur na'n safataried, sad pan meain i naw. Taw am tmis nhw'n dynyn yn on dyn naw, dyn nis yn ffas a fan, sy'n ffienyn ar sorid siaw. Mdera noisau rhaid fan an meain i naw. Yn ffita i nos yn ffam da pwnawn tasna sy'n ma merin yn ffienyn nai. Ar nhw mewn o fan y dynan, sfienyn am adag sai, am nilalan Jesu Christi zan ac oesau. Tam ffytangan yn tam mat, nhw'n adresin ffafatesan, o anaid rai raiaf. Na'n afganiwl ar eitris, ba ananan reit a ffienyn a byd a be. Sien am fan yn dynana, ni ffienyn am adag sai. Msota noisau am sa'n fan mes a paswaf yn yr edrych sa'n yw am fien yn ei. Isora neu anol yn ffita un yr ed i sei a fan naid srai reiaf mien ar ymsidra gan fien yn atac yn nien yn Christi. Yn fan ein oes eim dwyd at ian at neu i sei mabsio yn ffiaran naw am neu am nian red as i am dwyd zafad yr ed ar man me neu ffat cyn
I antso na we rai. Ny teninao no mitardalana anay ho amin'ny fahamarinana sy ny fiainana eo amin'ny Jesosy. Ny fiangonanao no toerana azo antoka ary mitaizanay ho fianakavian'i Kristy. Ny fifandraisanay tsara amin'ny olona rehetra dia manampy anay hitombo, mamolavola anay sy ny tontolo manodidina anay, ary izany dia manampy anay hianatra ny tena dikany hoe manompo. Isaorana ihany koa no ity fiangonanao ity ho an'ny fiangonana Bresbyteraidd eto Wales. Noho ny nampiasainao ny fiangonanao nandritra ny taonjato maro ny siny ary nitondrany ny filazantsara ny Jesosy Kristy izay vaovao mahafaly sy ny amin'ny fiainana mandrakizay manerana izao tontolo izao. Miaiky ny elokay aminao izahay, miaiky ny tsy fakasitrahanay anao izahay, ny tsy firarahinay ny fanomezana tsara sy sarobidy rehetra omenao anay. Manaiky izahay fa manamaivana ireo vokatsoa sy ny fahasoavana tsy manam-paharoa avy aminao izahay. Fantatray fa ny tsy fakasitrahanay amin'ireo dia manakana ny fiainanay ary manakana anay tsy hitomba amin'ny fomba izay nieveranao sy nanaovanao anay. Amin'ny fanekenay ny elokay izay dia mametraka ny fitokinay amin'ny fahasoavanao sy amin'ny tenin'ny Jesosy Kristy mpamonjy anay izahay mba hamindra fo aminay. Mivavaka izahay tsirairay avy amin'izao maraina izao ho an'ny olona rehetra tafavory eto dia mba hiaina ny fitahinao izahay anio amin'ny alalan'ny fiombonana am-pifaliana eto. Ary raha misy fanasitranana ilaina dia omeo izany, raha hery no ilaina dia omeo izany, raha misy fanitsiana ilaina dia ahitsio izahay Tompo. Mivavaka izahay ho an'ity fiangonana ity sy ho an'ny antom-pinoana rehetra izay tonga eto. Mangataka izahay mba ho feno ny fitiavan'i Kristy, mba hitombo ny fitiavana aty anatinay. Ho an'ny Wales sy ny firenena hafa izay misolo tena eto dia mangataka izahay mba handroso sy hankalazaina ny filazantsarani Kristy izay fanomezana maimaim-poana, izay toriana amin'ny fanahy masinao mba hanavao sy hanova ny firenenay tsirairay avy. Atolotra izany vavaka izany sy ny fankasitrahana rehetra amin'ny anaran'i Kristy mpamonjy sy tompontsika. Amen. Mae gad I ni nawr uno mewn gweddi'r arglwydd ym mha bynnag iaith rydyn ni'n gyfforddus gyda. Let us join in the Lord's Prayer in whichever language we are most comfortable speaking. Ein tad, yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddiad dy enw, deled dy deunas, gwneler dy wyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyro I ni heddiw yn bara beinyddio, a maddau I ni yn rhain ninnau yn dyledwyr. Ac nac arwain ni brofedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg, canes eiddo tir deyrnas, ar nerth, ar gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Wel, dwi eisiau cymryd ychydig o funudau nawr I drafod y cwestiwn yma nath Iesu gofyn i'r dyn oedd yn eistedd ger y pwll yn Jerusalem. Y cwestiwn yw, a wyt ti'n dymuno cael dy wella? Ar yr olwg cyntaf, ond nid yw hon yn gwestiwn gwirion. Nid yw'n gwneud unrhyw synwyr ac rwy'n siŵr nad yw'n gwestiwn y byddem ni wedi ei gofyn petai ni'n sefyll o flaen y dyn hwn. Beth allem ni fod wedi gwneud pe bai y dyn yma yn dweud, ydw, dwi eisiau bod yn well. A phwy wedi'r cyfan fyddai byth yn dweud nac ydw i'r cwestiwn o'r fath yma. Ydy hon yn gwestiwn gwirion? Wel, nac ydy wrth gwrs. Yn wir, mae'n gwestiwn eithaf rhyfeddol, yn llawn gobaith, ac yn llawn addewid, yn llawn cariad hefyd. A hyn am ddau rheswm. Y rheswm cyntaf yw,
Hunaniaeth, y person sy'n gofyn y cwestiwn. Ym mhen o cyntaf ei efengil, mae Ioan yn dweud wrth ym tawr Iesu hwn, yr un sydd yn gofyn y cwestiwn ydy'r gair. Mae hyn yn golygu taw trwyddo ef, creuwyd popeth. Fe yw'r un a roddodd o leini i fydysawd tywyll, sy'n cynnal popeth yn y byd rhyfeddol hwn, sy'n creu ac sy'n cynnal bywyd. Mae bywyd ei hun yn perthyn iddo, ac hebddo ef nid oes bywyd, oherwydd mae bywyd yn ffynnu. Mae'n ymddangos bod y dyn hwn beth bynnag, fodd bynnag, wedi rhoi gorau i fywyd, a phwy all ei feio. Roedd ei fywyd wedi crybachu i raddau triennus. Beth oedd ei broblem? Wel, ei anabledd wrth gwrs. Ond, yn fwy o broblem efallai, oedd yr amgylchiadau a oedd wedi datblygu o amgylch ei anabledd. Roedd y dyn yma wedi ei dieithio oddi wrth pawb arall. Roedd yn byw bywyd cyfyngedig. Roedd wedi eistedd ger y pwll yma am 38 o flynyddoedd, heb yr allu i symud o'r un fan ac heb yr allu i gwrdd â bobl newydd. Ac felly, nid oedd ganddo unrhyw un i'w helpu. Nid oedd ganddo perthynas werth siarad amdani. A dyma beth oedd yn cyfyngu ei fywyd. Roedd ar ei ben ei hun, ac mae bywyd yn annioddefol o anodd pan rydym ar ein pen ein hunan. Ac felly, mae'r un a gelwyd yr atgyfodiad ar bywyd yn ei wahodd i mewn i'w fywyd ei hunan. Dywed ym mhenod 10 ac adnod 10, y rwyf wedi dod mwyn i bobl gael bywyd a'i gael yn ei holl goflawnder. Hynny yw, nid yw Iesu yn rhoi bodolaeth yn unig. Roedd y dyn yma, oedd e'n bodoli, ond oedd e ddim yn fyw. Mae Iesu yn rhoi bywyd gorlawn, bywyd troethiog. Ac felly mae'n gwneud synwyr i Iesu gofyn y cwestiwn yma. A wyt ti'n dymuno cael dy wella? Ond mae yna ail rheswm pan mae'r cwestiwn yma yn gwneud synwyr, a hynny yw bod y gallu gennym i gwrthod bywyd. Roedd yna rheswm amlwg pam gallai'r dyn yma fod wedi dweud, na, dim diolch. Oedd yna rheswm amlwg pan gallai'r dyn yma gwrthod wahoddiad Iesu. A hynny yw pryder. A fyddai'n goroesi yn y byd ar ôl cael ei dorri i ffwrdd o'r fywyd roedd mor gyfarwydd gyda. A fyddai'n ymdopi a newid mor fawr yn ei fywyd. Sut byddai pobl eraill yn ymateb iddo yn y bywyd newydd yma? A fyddynt yn ei newidio mewn rhyw ffordd, yn ei farnu, yn ei gwrthod. Am y rhesymau hyn ac am lawer mwy y gellid ei henwi, efallai y byddai'r dyn hwn wedi dweud, na, dim diolch, ond ni wnaeth. Ac felly rhoddodd y gair, yr un sydd yn ffynhonnell bywyd iddo. Iachawdd ef a'i wahodd i ymgysylltu â bywyd unwaith eto trwy gadael y fan lle bu'n eistedd am 38 o flynyddoedd ac i gymryd ei ran yn ei gymdeithas, i gwrdd â phobl newydd ac i garu hefyd. Wyt ti'n dymuno cael dy wella? Mae'r cwestiwn dal i fod yn pwysig heddiw. Ond pam mae angen i ni cael ein wella? Wel, am yr un anhwylderau,
ac oedd yn effeithio ar y dyn hwn. Nid yr anabledd corfforol hynny yw, ond y pethau hynny sydd yn cyfyngu ar ein bywydau ni. Y pethau hynny sy'n ein hatal ni rhag cysylltu ag eraill, rhag caru eraill, fel y gelwyd i ni i wneud. Rydyn ni i gyd yn gwybod bod Iesu wedi ein gorchymyn ni i garu ein gilydd. Ond mae'n anodd. Dyma'r unig gorchymyn y mae Iesu wedi rhoi i ni, i garu ein gilydd fel y mae wedi ein caru ni. Oherwydd hyn, dyma yw ein blaenoriaeth wrth i ni ymgymell yma heddiw. Mae gennym ni lot i wneud, lot i drafod. Ond y peth pwysica sydd gennym ni i wneud yw i ddysgu sut i garu ein gilydd yn y sefyllfa yma yn y foment hyn. Ond gwyddom hefyd bod hon yn galed dros ben. Gwyddom hefyd bod ni'n methu mor aml yn yr alwad hon. Yr hyn sydd yn ddiddordeb i fi y bore yma yw pam. Pam mae hyn mor galed? Pam ein bod ni eisiau dilyn Iesu trwy caru eraill, rydym weithiau yn methu a gwneud hynny? Wel, fel arfer, pryder sydd wrth bôn y problem yma. Pryder y byddwn yn cael ein niwidio mewn rhyw ffordd gan pobl eraill. Pryder y cawn ein barnu ganddynt. Pryder y byddwn yn cael ein gwrthod. Y byddem yn methu bod yn rhan o'r gymuned. Ein galwad fel eglwys yw i garu ein gilydd ac i garu ein cymdogion, ond mi all y pryderon yma ein rhwystro rhag dilyn y galwad yma. Dyma yw ein anabledd, yr hyn sydd yn cyfyngu ar ein bywydau, yn ein rhwystro rhag profi bywyd goflawnder y mae Iesu wedi addo i ni. A wyt ti'n dymuno cael dywella? Gofynnir y cwestiwn unwaith eto, ac mae'n cael ei ofyn gan y gair, y bywyd, yr atgyfodiad ar bywyd, yr un person sydd gyda'r allu i'ch wella. Yn wir, mae gan y cwestiynau hun y gallu i ddiddymu ein pryder. Oherwydd trwy ei ofyn, mae'n dangos ei fod ef, yr atgyfodiad ar bywyd, ar gael i ni. A thrwy ofyn y cwestiwn hwn, mae'n dweud wrthom ei fod yn ein caru. Ac ei fod yn ein caru ni fel yr ydym. Ei fod yn eich caru chi fel ydych. Gyda'r holl bryderion yma ychydig methiant i garu eraill fel rydych chi'ch hunan yn dymuno gwneud. Drychwch. Nid yw ein eich condemnio. Nid yw ein eich gwrthod. Mae'n eich derbyn gyda llawenwch i mewn i'w gymuned, i mewn i'w deyrnas, i mewn i'w deulu. Ac felly mae gennych reswm i fod yn ddewr. Ymddiriedwch eich hun i'r gair, i'r bywyd. Ymddiriedwch eich hun i'w gariad. Derbynwch yr iachad y mae'n ei gynnig a chymerwch y risg o wneud eich hun yn ddigon agored i garu eraill. Nid yw hwn yn gwestiwn gwirion o gwbl. Mae'n gwestiwn y mae angen i ni glywed Iesu'n ei ofyn pob tro i ni'n cwrdd â person eraill heddiw. Mae'n gwestiwn y mae angen i ni fod yn ddigon dewr i'w ateb gyda ffydd. A gallwn ddysgu caru gan ei fod ef wedi ein caru ni.